Mae'n disgyn yn garedig i Ben Fawcett sy'n aros am gymorth yn fan hyn. Corey Shepherd sydd efo fo. Shepherd mewn i'r cwrt cosbi! Ergyd Shepherd yn cymryd gwyriad heibio i'r postyn pella. Cyfle gwych yn fanna i'r chwaraewr canol cae. Corey Shepherd yn canol cae. Lee Jenkins yn cadw hwnna i mewn. Shepherd yn trio ennill tafliad yn fanna. Oddi ar Eddie Clark. Ond mae'n disgyn rwan i Louis Robles. Robles yn erbyn Jacob Owen. Robles yn rhy gry iddo fo. A'r croesiad i'r postyn pella. Abadaki a'r peniad. Mae wedi sleifio mewn. Ac Osebi Abadaki sydd wedi rhoi'r bala ar y blaen. Robles yn ei chreu hi. Yn rhy gry i Jacob Owen. Ac Abadaki ar y postyn pella. Zach Jones methu a chadw'r bel allan o'i rwyd. Rhys Abruzzese ar gic gornel. Peniad nôl gan Greg Walters ac yn y canol! Mae Dan Hawkins wedi claddu'r bel i gefn y rhwyd. Hawkins yn y lle iawn yn y cwrt cosbi. Dim gobaith i Joel Torrance y gol yn yma. Cymaint oedd y nerth y tu ôl i'r ergyd. Ben Fawcett at Rhys Abruzzese. Abruzzese heibio i Eunice Cargbo. At ymyl y cwrt cosbi. Dan Hawkins yno! O, ergyd wych gan Dan Hawkins! Ei ail o'r prynhawn ma. Mae'n cadw hi'n isel i'r gornel isa. Dim gobaith gan Joel Torrance yma na. Hawkins yn gwneud yn hyfryd. Neb yn ennill y peniad yn fanna o'r gic rydd. Ben Amon yn y cwrt cosbi. O, mae'n drydedd i Hwlffordd. Y gic rydd na gan Zach Jones. Heibio i bawb. A Ben Amon yr ymosodwr yn y lle iawn yn y cwrt cosbi. Kieran Lloyd. Tuag at y canol. Cyffyrddiad lawr at Joe Malkin. Malkin yn gweld rhediad Dan Malone yn y cwrt cosbi. Malone yn trio gosod hi. Ac mae yno gan Aaron Edwards yn y diwedd. Chwaraewyr y Bala'n ciwio fyny i sgorio fyna. Ac Aaron Edwards nath lwyddo i osod y bel yng nghefn y rhwyd. Mae'r Bala nôl yn y gêm yma. 3-2 ydy hi rwan. Allan gan Hwlffordd rwan a Greg Walters yn cael ei lorio gan Nathan Peate. O, mae yna gerdyn coch fan hyn i Nathan Peate. Wel, di o methu credu'r penderfyniad yna. Mi oedd o'n dacl nerthol ar Greg Walters i'w faglu fo. Ond di chwaraewyr y Bala ddim yn teimlo bod o'n ddigon am gerdyn coch. Rhys Abruzzese yn codi'r gic rydd mewn i'r canol. O, mae'n osodliad yn gan, gan Lee Jenkins. A Jenkins yn cael yr ail gynnig hefyd dros y trawst.